Kaisa nangmani kok hwnkhe hai se. Social media o to kwbangma no rwi tongkha. Agini ex MP tei Bipin Debbarma hai bororok ni kokno khwnawi naikha. Actually, BJP ni bwskango dugan bon wngnai khe bwla, haini bagwi borok tabuk ha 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 wngwi tongo. Dugan off wngkha khe to tei bwskango borokni kunu omo kwrwi, lama kwrwi. Norok Amara Bangali rok jokhon Agartala kar hinphuru norok khe sellotape bai thepai tong. Aphuru bukhugo kok thaisa saimaya. Kisa lachina bo nang bwla. Aphuru bwswk golong golong kha buko chini Tiprasa ni BJP rok thaisa da sarkha, samno kirijagwi sarikya la. Na norok da kok ma se aro. Sara Tripura gurumwi thangkha Agartala kar hinphuru. Norok aphuru bo saya. Thangnaio chini Riyang rokni Hojagiri, Hojagiri mela o borom gwnang chini Chief Minister Doctor Manik Saha sai rikha, Riyang rok le Bangladesh ni se phaio, aphuru norokni bukhugo sellotape bai thepajak. Ulta a jaga bo chini Riyang rok se sai tongphikha, Doctor Manik Saha no protect khlai si. Aphuru bo sai tongkha. Doctor Manik Saha saya ble hinwi. Tipra Motha se sabo. Tipra Motha se cut khe live video tamo. Matha kharap rok da se live video tamno hin. Normal video tamno hin borok siya da. Aswk bai da rajniti khai. Norok Maharani no chaya sao, Bubagra no chaya sao. Wansa rok no waisa swk chaya saman se nukya bwle norok no ba. Bipin Debbarma hai bo talent tongo, ang saimano. O time khe bo tangwi kok thaisa saimaya, ulta Bubagra no chaya sao. ADC o Tipra Motha party tei IPFT party, local party no bwskango phainai hinwi samani. Jalan, jalan. Pharo phaino ba norok. Join na kha khe bo fake joining na borok BJP rok. Pas jona, pas poribar na kha khe borok 20 poribar hinwi sanai. Buino hwnkhe sasinai, "E, haipo, hoipo, hoipo," hinwi. Norok aswk se BJP ni, Tiprasa ni kaham ni bagwi hingka hingkai, kok kotor kotor sao hingka hingkai, Tiprasa accord ni bagwi thaisa swk da sakha norok. Tei se ulta blame rwi tongo. Tipra Motha Bubagra ni twidulmung bai Bubagra le khaino phunugwi tongkha ble accord sign khlainai. Khe norok aphuru khe tam saimaya. Norok CM rokno Doctor Manik Saha songno saimaya da khlai di hinwi. Oro ki suru Tipra Mothani borok simi da o accord o implement kha khe tongnai. Na CPM, CPM rok ma tonglak da, BJP rok ma tonglak da, suru Tipra Motha simi da ma tongnai. Jotono ma tongnai ble. Norok kisa khe chaya sanai kha. Din kaham phuru pono se norok le pura Tipra Mothano attack khaio. Ha? Bubagrano attack khaio. Bubagrano attack khaio mane pura sara Tiprasano no attack khaio. Buko aphuru bo chini Riyang rokno Bangladeshi hinwi saka aphuru bo saya chini o Mizoram ni chini Reang rok phaiphuru bo norok aphuru bo saka sornathi wansa rok aswk chirikhok saka sornathi ni norok thaisa saimaya. Tabuk Reang rok adi adi ni si oro borok se Bubagrani senapoti rok, Rai Kwchak Rai Kosom ni. O Miyakhuli Bangladesh ni phainai rok hwnkhe borok se tabuk Tiprasano handle khai tongkha. Aro khe norok tamo thaisa sai mela. Tipra Motha o jodi no nijini khorang tisai maya hwnkhe tei kuno jaga o tisai maya hai se. Norok BJP wngthung, CPM wngthung, chini opposition leader borok mana Jitendra Chaudhary, bo ba tisai da manba? Joto buini tola o se ma tongo. Tala hwnkhe Jitendra Chaudhary, chabi hwnkhe wansa rok. O BJP bo haino tala hwnkha khe Tiprasa rok, chabi hwnkhe oino je mothor. এখানে কথা কওন যাবে না তিপ্রাসাদেরকে নিয়ে। বুবাগ্রার এগেনস্টে কথা বলো। Hwnkhe se ticket manai agami dine tomar jonno ase. Hwnkhe rwkhale Tiprasani, Tiprasa to Tiprasa khe. Norok bo naidi ta, ang nwng bai, norok bai challenge khaiya, hai phano naidi. Norok ADC o seat koita man hai se. Je bengaiwi Reboti Babu, nono ang Reboti Babu hinna muchungya, thangnai bo nini bagwi no ang saka. Nono ang aswk sotman rwi tongmani, nini o sotman value kwrwi. Nwng to tei jibono phano BJP sariya moha jaga phano nwng tei ticket maliya hai se. Norok ticket ni bagwi se Bubagrano Tiprasano phalwi tong bwle na? Ang bo si bwle, ang bo sibo, Reboti Babu. O jaga o walaijaknai mang norok omo khlai tongo, kisa khe Tipra Mothano dus rwi tongo. Norok aswk se jodi no, aswk se jodi no BJP ni kattar neta hinkha khe tangwi le saimaya norok, tangwi saimaya. Tiprasani kahamni bagwi dati implement khai di hinwi. Sara bosor de sudu buini tola tongwi vote bank, vote bank hinwi thangnai tongma. Ekdino o Tripura rok, Tripura ni chini Tripura rok bo Bangladeshi hinjaknai. Norok biyang aphuru biyang tongnai, sabo kok tisanai. Tabuk o jaga bo Riyang rokno Bangladeshi hinphuru chini Riyang rok thaisa kok tisaya. First o. Kaisa ha, Narayan, chini zonal chairman, Narayan Riyang hinwi bo kaisa tisakha. Te Riyang rok hwnkhe biyang kwmai thangbai khe aphuru kok thaisa tisaya. Pura silent. O last o bui kok banglai phuru wngkha khe, phaidi, sadi, aro khe suru Jamatia Debbarma hinwi de Riyang rokno, Riyang rokni bagwi protect khainai. Chini Riyang rokbo ma nokhornai ble. Bubo Ranjan EM borom gwnang. Bo samani bono khe ulta se blame khai tongkha. Bubo Ranjan Riyang ba, bo ba kubui kokno sable. Oro khe BJP ni IT cell so miliwi pura o nang nungya biyang biyang ni phai chaya sai rw phaikha. Norokni aswk se khomota tong khe, o Bipin Debbarma, nini ukulogo tini 10 jon tongano. Next dino tonglak muitu narwkdi. Bishalni logi jodi no 10 jon tongano tabuk, Next time o tonglak. Kubui samung khaikha hwnkhe nini uklogo 10 jon ya, 100 jon bwchanai hai si. O Reboti, nini logi to tei bwchai hai si. Tripura somajo bwchai hai si. Amo ang guarantee ri sao hai si. Nwng tabuk agini jara montri MLA rok tongnai rok samung kaham khayani bagwi, samung kaham khayani bagwi tabuk borok suisuk si dam riya saiman. Abar ang nukmani Robindra Debbarma thwi thangnai agini montri, bini photo nok nok khajak tongo. Tamni bagwi khaba samung kaham khlai thangjak. Norok tini Bubagrano chaya saba, Maharajano chaya saba, Maharani Kriti Singh Devi no chaya saba. Joto jaga si norokno problem ba create khlai rw ble. Tiprasa thansa wngdi hingkha khe Tiprasano o ticket ni bagwi golongol khairikha. Chabi to buino rw ble. Haini bagwi ang khe norokno request khlaio. Ang request khlaio. Norok jate omte hai tangdi. Norokni oro phan tongtwi, oinoni oro bo phan tongo. Norokni oro dol tongtwi, Tipra Mothani oro bo dol tongo. Bubagra tam chaya saka ba o jaga o to norokno sadi, Bubagra tamo chaya saka. ADC o chini local party, Tiprasani party no wngthung. Chwng BJP bai chwng kaklainai tongya ADC o. Tabuk ADC o alkang wngwi chwng alada khlainai. Oro norok tongmani pura se Tipra, BJP bai Tipra Motha se kaklainai jar khe norok kok sao. Norok himmat do tongba. Doctor Manik Saha no sai nai di. Ayang Delhi o le bat sirgra di. Oro Tripura no sadi je chwng BJP bai tongli, Tipra Motha bai tongliya kaklai sinai hinwi. Norok sai de mano? Norok sai de mano kaklai di hinwi? Chwng Tripura ni bai alliance wngya ble, kendro bai se alliance wng ble. Home Minister Amit Shah song bai se Tipra Motha le alliance wngo. Nwng hai Bipin Debbarma bai to alliance wngya ble. Tripathi jokhon alliance wngphuru nwng ma da ma thangkha ba Delhi o? O Reboti, aphuru bo rwngjak hinwi koi se sai tongkha. Norok joto, norok joto chaya sanai, aswkno norokni ukulok bo chaya yorjaknai no. Omo bo muitu narwkdi. Norok Bubagrani ukulogo jokhon kwchao hwnkhe norokni ukulok bo 10 si nangnai. Nwng le masa si nangnai ble, BJP to masa mangni si nangnai. Chini Bubagrani logi le 10 jon ya, 100 jon ya, 1000 jon si nangnai norokni ukulogo saida man. Norok koi jon no case rwi painai? Chwng le tabuk phano thwinani gosio, jail o thangnani gosio. Norok godo gosino. Norok le bihik bwsa tongo, muitu narwkdi. Chwng le bachelor se, tabuk phano chwng thwinani khe thwi mano. Chini ukulok kamnai tei ke kwrwi. Norok guli kokdi, chini ukulok kamnai kwrwi. Norok chwngno jail o dadi, chini ukulok kamnai kwrwi. Muitu narwkdi hai se. Norokni ukulok le family tongo. Nono no wansarok da banchi rwphaino ba? Thanaini gotona norok sitwtwi si norok siyangwi tongo. Norok joto si tongo. Joto jaga politics ta khaidi. Joto jaga o politics bo choliya. Thanaio Omorpuro chini Riyang rokno Bangladeshi hinjakmani bai kha dumung panda phunuka. Amara Bangalini Rudropal bo protest khaikua. Goreng Rudropal. Norok khe Chief Minister no borok le protect khaio, norok twma khlai khe ba?